A' chiad Albannach againn a' ruith ann an Òige nan Farpais Eadar-nàiseanta. Neil MacVicar a' cur mist a-mach chun an làimh cheart. Fios aig Neil dè tha e ri dhèanamh airson Supreme a bhuannachadh. Bhuannaich esan an fharpais seo bho chionn 10 bliadhna, leis an 2005. Ach thairis air a' chiad dà latha, chan eil aire air càil eile ach faighinn tro chun an Supreme air an treas latha. Ruith a-mach uabhasach math an sin bho Mist. Cha do chaill e ach 4 puingean, sin 1 phuing bho gach britheamh. Togail mhath cuideachd. 40 puing an sin. Pìos an toiseach air Ricky an-dràsta, ach chunnaic sinn gur ann aig deireadh an run aig Ricky a fhuair esan a' mhòr-chuid de na puingean aige. Gaoth gu math làidir a-muigh an sin, tha mi a' smaoineachadh, chì sinn mar a tha an fheur a' gluasad. 'S dòcha gun robh sin buaidh air mar a tha na coin a' cluinntinn na feadan aig na cìobairean. Chan eil e follaiseach le Mist agus Niall ge-tà. Tha e a' togail ceart gu leòr. Seo sinn a-nis dìreach gan tionndadh. 64 son trusadh. Dè bha coimhead an fharpais nàiseanta, bha seo a' mothachadh gu bheil sinn an t-saoghal an seo, bha sinn a' tionndadh chun an làimh cheart, chun an làimh cheàrr. Aig an fharpais nàiseanta, ach an seo tha sinn a' dol chun an làimh cheàrr. Seo Michael chun an làimh cheart. Seo mar as trice a chì sinn cruth cùrsa aig farpais. Dìreach a' tighinn suas chun na geataichean air an ruagadh. Caoraich a' dol tro na geataichean gun trioblaid sam bith. Dol aig astar mhath. Dìreach an toirt air an loidhne a tha Niall ag iarraidh airson an ruagadh tarsainn. Ag iarraidh loidhne cho dìreach 's a ghabhas eadar na geataichean air an làimh cheàrr, mar a tha sinne a' coimhead ris a' chùrsa an-dràsta, a-nall chun na geataichean air an làimh cheart. Na caoraich dubh-cheannach seo, tha iad a' coimhead math. Ann an deagh òrdugh. Cho fad 's gun tèid iad tro na geataichean sin dha Niall. Sin a' coimhead math, sgiobalta, tionndadh mhath, teann an sin cuideachd. An toirt sìos a-nis chun a' chearcall sgaraidh. Chunnaic sinn an seo cho soirbheachail 's a bha cùisean. 100 puing an sin dha Neil MacVicar. Chunnaic sinn cho soirbheachail 's a bha cùisean an seo sa chearcall sgaraidh dha Ricky Hutchinson. Tha mi a' creidsinn gum feum Neil MacVicar an aon seòrsa rud a dhèanamh ma tha e airson a bhith soirbheachail an seo e fhèin. Dìreach a' feitheamh son cothrom an-dràsta, dà chaora às aonais coilear. Cothrom gu bhith aca. Dìreach a' feuchainn ris a' chothrom sin obrachadh. Cothrom gu bhith ann, tha mi a' smaoineachadh. Math dha-rìribh, Mist. Dithis aca ag obair uabhasach math còmhla an sin. Na britheamhan a' gabhail ris. 40 puing airson an sgaradh a tha sin. Uill, tha e fhathast pìos mòr air thoiseach air Ricky Hutchinson. 17 puingean. Ach mar a tha fios againn, cha do chaill Ricky puingean sam bith deireadh a' chùrsa aigesan. Faodaidh Niall 16 puingean a chall thairis air crìoch a' chùrsa aige, ach 's dòcha gu bheil e barrachd na sin ma chumas na caoraich seo orra mar a tha iad. Iarraidh air Mist suidhe sìos dìreach son beagan cuideam a thoirt far na caoraich seo, ach mar a chì sibh, tha na caoraich a' sgapadh a-nis dà thuras. 'S a h-uile turas a dh'fhalbhas na caoraich, tha puingean a' falbh leotha. Uill, chan eil cothrom gu bhith aige cùis a dhèanamh air Ricky a-nis, tha mi a' smaoineachadh. Bidh e a-nis dìreach ag iarraidh crìoch a chur air a' chùrsa seo. Dìreach na caoraich fhaighinn a-steach dhan an fhaing, dòigh air choreigin. Chan eil fhios agam a bheil e a' dol a dhèanamh sin. A bheil e ga leigeil seachad? Tha coltas air gun robh. Ach 's e rud eile a tha a' cunntadh an seo. Puingean dha na sgiobaidhean nàiseanta, ma leigeas iad seachad a' chùis, tha iad a' call puingean, is sin iad a-staigh. Aon de na caoraich a dh'fheumadh a-mach cùl an fhaing, ach 7 puingean an sin dha Neil McVicar agus Mist. Tha na puingean aige agus a-nise air ais anns a' chearcall sgaraidh, agus ma tha na caoraich a' dol eadar-dhealaichte cho fiadhaich 's a bha iad an siud, bu chòir dha seo a bhith sìmplidh gu leòr. Fhuair e air a dhèanamh. 40 puingean an sin, chòrd siud ris an luchd-amhairc, tòrr obair aca ri dhèanamh. 67, 67 dha Niall agus Mist.